Cenk, vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık çocuklar. İkinci deneme için oldukça başarılı. Tam kıvamı. Cenk, eline sağlık. Vallahi ben de merak ettim tadını. Şef, biz de içebiliyor muyuz çorbadan? Bakın tadına. Vallahi ben de bakacağım. Çok merak ettim. Azra'cığım tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ferhat Usta, Azra ile Cenk'e bir ödül verelim. Hem bugün hem de bütün hafta çalıştılar. Erken çıkıp izin yapsınlar. Elbette. Tekrar ellerinize sağlık çocuklar. Azra'cığım, Hüsniye'ye de biraz çorba koyarsan çok sever. Tabii ki. Ben çıkıyorum. Seni dışarıda bekliyorum, beraber gidelim. Tamam, geliyorum hemen. Şef, ben izin istemiyorum. Kalıp çalışmaya devam edeceğim. Sen bilirsin oğlum. Mine, ben üstümü değiştirip çıkacağım hemen. Sen bunlar için bir poşet bulabilir misin acaba? Tabii ki. Hadi git sen. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Meryem Hanım. Cansu! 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 Kızım, aç gözünü kızım. Aç gözünü. Fatma ne yaptın? Ne yaptın kızıma? Ne yaptın kızıma? Cansu! Anne. Cansu! Polisi aramak Anne! Ben de ondan telefon almaya çalıştım. Ondan sonra biz beraber düştük. Anne! Cansu! Cansu! Anne! Cansu aç gözünü kızım. Hadi aç gözünü kızım. Hadi annem. Ben arıyorum şimdi ambulansı. Arama kimseyi. Aramayın kimseyi. Kendine gel yavrum. Aç gözünü. Hadi bak ben buradayım. Gel benim. Evet. Bak buradayım. Hadi bakalım. Hadi biraz kal. Çok kötü oldum. Tamam halledeceğiz şimdi. Hastaneye götüreceğim ben seni. Hastaneye götüreceğim tamam. Durun izin verin ben bir bakayım. Bu abla hemşire bir baksın. Hemşire o. Anne! Anne! Fatma. Sakın. Anne! Cansu! Anne! Hüsniye teyze, Efendim, sana çok seveceğim bir şey getirdim. neymiş? Kemik suyu çorbası. Hey maşallah. Hemen koyayım mı, yer misin? Yok, akşama yerim kızım. Şimdi aç değilim. Tamam. Azra, Meryem hemşire geldi, seni sordu. Seninle bir şey konuşacakmış. Allah Allah, ne konuşacak ki benimle? Vallahi o kadar beklediğine göre önemli. Ben ne diye sordum ama o ara bir telefon geldi. Telaşla çıktı gitti. Anlayamadım. Tamam, ben bir gideyim öğreneyim o zaman. Ben de merak ettim. Git bir bak bak. Tamam. Tomografi çekilmesi lazım. Kafasını vurmuş. Götüreceğim ben hastaneye. Cansu güzelim. Ha, biraz daha iyi hissediyor musun? Eğer iyiysen, toparlandıysan arabaya binelim götüreyim hemen seni. Dayan bana. Hadi kızım, hadi gel. Ambulans çağıralım, böyle olmaz. Canım kardeşim, Amerika'da bakıp bakıp beni anarsın. Sevgiler, Cansu.
Meryem abla! Meryem abla! Azra mı o? Azra mı geldi? Ben kapıyı açacağım. Açmayacaksın kapıyı falan. Açmayacaksın. Meryem hayır Azra kötü unuttun mu? Mert'i vermem ona. Açmayacaksın. Delirdin mi sen? Evet delirdim. Azra'yı içeriye alacağım. Hep birlikte yüzleşeceğiz. Eğer bu kapıyı açarsam Ne yaparsın? ne mi yaparım? Çocuğumu kaçırdınız. Kızım Cansu'yu darp ettiniz. İyi düşün. Hapislerde sürünürsün. Hayatın mahvolur. Tabii seçim senin Meryemciğim. Meryem abla. Benimle konuşmak istemişsin. Ben ondan geldim. Evet. Rahatsız etmedim umarım. Yok yok hayır. Ablacığım, iyi misin sen? Kötü bir şey mi oldu? Azra. Benim sana söylemek istediğim bir şey var. Dinliyorum. Ablacığım, kötü görünüyorsun bayağı. Anlatacak. Her şeyi anlatacak. Anne. Azra mı geldi gerçekten? Cansu sakın. Sakın. Azra. Abla ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Anlat. Sen git Mert'e bak. Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz. Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz. Cansu geldi. Sumru geldi. Eve gideceğiz. Yok öyle bir şey değil de. Azra ben şey için geldim. Ben sana söylemek istedim çünkü Hapislerde sürünürsün. Hayatın mahvolur. Tabii seçim senin Meryemciğim. Abla evet, dinliyorum seni. Ne oldu? Azra Evet. bizim hastaneye sürekli kayıp çocuk ilanları geliyor da ben senin kardeşinin ilanını görmüştüm. Evet. Mert'le ilgili bir haber mi var yoksa? Meryem abla, Mert'le ilgili bir şey mi oldu? Kötü bir haber mi aldın yoksa ne olur söyle. Ne oldu? İşte kayıp bir çocuk getirdiler hastaneye de ben fotoğrafa benzettim. Evet. İşte o yüzden öyle heyecanla sana koştum ama benzetmişim yani yanılmışım. Ben de bir görseydim belki Mert'tir.
Sen tanımamışsındır. Hayır ya zaten Hüsniye teyzedeyken aradılar başhekimlikten de çocuk okuldayken kaybolmuş işte. Annesi öğretmenleri falan almaya gelmişler ki zaten çocuğun otizmi de yokmuş. Anladım. Ya ben çok üzgünüm. Üzülme ablacığım. Ben bu hayal kırıklığını o kadar çok yaşadım ki. Ablacığım ağlama. Üzülme ne olur. Ağlama ne olur. Tamam bir şey yok. Ya beni affet ne olur. Affedecek bir şey yok Meryem abla. Karıştırmışsın. Olur öyle şeyler. Ne olur ağlama. Mert odadan çıkmak istiyor. Abla iyi değilsin. Gel bir yüzünü yıkayalım biz senin. Bu gerizekalı kız içeri alacak Allah'ım. Yok. İyiyim. Meryem telefon. Hastaneden arıyorlar acilmiş. Geliyorum. Azar bir saniye sonra konuşuruz olur mu? Uzun uzun dertleşiriz sonra. Tamam. Ama bak üzülme tamam mı? Ben o kadar çok yaşadım ki bunları. Yani adli tıpa bile gittim ben Mert'e bakmaya. Şimdi en azından hayatta olduğunu biliyorum. Yeter ki ben onu bulana kadar ayakta kalsın. Sen üzülme. Ben içeri geçeyim. Tamam. Aferin akıllılık ettin. Doğru olanı yaptın. O kız senin anlattığın gibi biri değil. Bize yalan söyledin. Ne diyorsun sen be? Sen ne biliyorsun ki? Ben onun halini gördüm. Canının nasıl yandığını, gözlerindeki acıyı gördüm. Sen çok acımasız birisin. Bize yalan söyledin, kandırdın bizi. Bu nasıl bir vicdansızlık ya? Meryem öyle deme. Hani belki de... Fatma sen sus hiç konuşma. Bir de Amerika'ya gidecek diye bizi oyalamaya çalıştı. Ya kız burada ekmeğinin peşinde çalışıyor. Bana bak sen. 3 gün önce tanıştığın kızın timsah gözyaşlarına inanıp da benim vicdanımı sorgulama. Ben ne yaşadığımı biliyorum. Doğru. Zaten bu saatten sonra merhametli biri olmanı beklemiyorum senden. Çocuğu alıp kapatan sizsiniz. Ben de insanlık ki sizi polise vermedim. Sumru Hanım. Ne olur Mert'i almayın benden. Şimdi Meryem korktu da ondan böyle diyor. Sana yazıklar olsun Fatma. Seni evime aldım, kapımı açtım sana ben. Ve onun suçuna sen de ortak oldun. Ama biraz önce yaptığın şeyi unuttun öyle değil mi? Alın çocuğu gidin evimden. Ben daha fazla bu suça ortak olmak istemiyorum. Defolun evimden. Meryem, yalvarıyorum bunu yapma. Ne olursun bunu yapma. Yalvarıyorum sana ne olur. Sumru anne gelmiş. Götürecek bizi. Tabii ki götüreceğiz seni. Asla burada bırakmam. Cansu Mert'i bırakmaz. Başımdan gönderdim de rahatladım deyip millete ötmeye kalkarsan neler olacağını biliyorsun. Ablacığım biz eşyalarını toplayalım. Neredeydi eşyaların? Meryem, ne olur yapma bunu. Mert giderse ben yaşayamam. Ama sen gerçekten kafayı yemişsin ya. Ablası 2 sokak ileride oturuyor. Biraz önce kapıya geldi. Sen bu korkuyla nasıl yaşamayı düşünüyorsun acaba? Ayrıca ben sana kaç kere dedim. Bu çocuk geçici olarak burada kalıyor dedim. Bu kadar bağlanma dedim. Sessiz kalırsanız bu konu kapanır. Cansu hadi. Sumru anne. Mert'ciğim, ben söz vermiştim. Sumru anne gelip seni alacak demiştim. Hatırlıyor musun? Bak geldim aldım. Hı?
Şunlara bir poşet bir şey verin. Başka bir şey varsa onları da verin. Bırak onları bırak. Alma. Gerek yok. Alma. Oğlum. Oğlum beni bırakacak mısın? Fatma'yı bırakacak mısın? Sumru anne geldi. Mert eve gidecek. Evet Mert eve gidecek. Hadi vedalaş bakayım Meryem ablanla. Bir daha görmeyeceksin onu. Mert'ciğim. Hoşça kal. Şimdi de Fatma ablayla vedalaş. Hoşça kal Fatma. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi Cansu. Cansu iyi misin? Oğlum. Fatma. Fatma yeter. Yapma. Tamam. Hadi Cansu. İyi misin sen? Hadi gel. Mert bekle. Telefonum da kırıldı ya. Sen çok kötüsün. Çok kötüsün. Senin yüzünden kopardılar Mert'i benden. Ben şimdi onsuz nasıl yaşayacağım? Hala Mert diyor ya. Sen bana ne yaptığını farkında mısın acaba? Hayatımı mahvettin ya. Yeter artık. Bitti bu iş. Bitmedi. Ölümünü bırakmam. Cesedimi çiğnemeden gidemezsiniz buradan. İzin vermem. Bir bu eksikti. Anne bassana gaza gitsene. Ne yapayım? Kadını mı ezeyim? Baksana herkes bize bakıyor. Oğlumu bırakmam. Sizi de yakarım. Kendini de yakarım. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum oğlumu alma benden. Yalvarıyorum. Ben zaten onsuz yaşayamam. Beni burada öldürmeksin. Ya tamam. Bin arabaya bin. Gel. Anne ne yapıyorsun sen? Delirdin mi ya? Of be Cansu. Sus biraz. Azra. Benim Hüsniye teyze benim. Ne oldu? Neymiş bu Meryem'in derdi? Hastaneye bir çocuk getirmişler. Kaybolmuş. E'si Meryem abla da Mert'e çok benzetmiş. Ama Mert değilmiş. Zaten ailesi gelip almış çocuğu. Niye bana demedi ki? Kıvrım kıvrım kıvrandı burada. Yok vitamin, yok bilmem ne. Seni de boş yere heyecanlandırmak istememiş demek ki. Zaten çok üzüldü, çok ağladı. Sen de üzüldün tabii. Benim tutunduğum tek şey Umut Hüsniye teyze. Bir gün yine biri gelecek ya da telefon edecek. Ben de yine aynı mutlu koşup gideceğim. Ama sonunda kavuşacağım Mert'e. Birlikte olacağız. İnşallah. İnşallah. Üzülme ablacığım. Ben bu hayal kırıklığını o kadar çok yaşadım ki. Yani adli tıpa bile gittim ben Mert'e bakmaya. Şimdi en azından hayatta olduğunu biliyorum. Yeter ki ben onu bulana kadar ayakta kalsın.
Uğraşma artık şununla. Alırız yenisini. Bir hastaneye gidip şu başına baktıralım da. Ay yok anne ben iyiyim. Lütfen direkt eve gidelim ne olur ya. Peki. Sumru anne, Efendim? Fatma ağlamasın. Bizim eve gelsin. Fatma bizim eve geliyor zaten Mert'ciğim. Fatma sen de ağlama çocuğun yanında. Allah Allah. Nerede bu ya? Kızım ne arıyorsun öyle deli deli? Cüzdanım yok Hüsniye teyze. Cüzdanımı kaybetmişim. Ha, nasıl yok? Eve nasıl geldin? Hasan bıraktı beni. Ya acaba iş yerinde mi unuttum ya? Cebimdeydi çünkü çantama mı koymadım? Ara iş yerini, sorsana. Arayayım. Mine'yi arayayım. Efendim Azra'cığım? Alo Mine. Ya benim cüzdanım oralarda mı kalmış? Bir baksana sana zahmet. Bakarım tabii de. Bilemedim ki. Vallahi Azra yok gibi ama. Bir dakika. Galiba buldum. Evet burada. Oh süper çok sevindim. Sen onu bir yerlere sakla ben yarın alırım. Tamam çok sağ ol. Kolay gelsin sana. Tamam canım. Buldum. İş yerindeymiş unutmuşum. Ah şaşkın. Yakında evin yolunu da kaybedeceksin sen. Cenk. Heh. Ben söylüyorum sen yaz. Şimdi süt, kakao, kestane, yumurta. Yumurtayı bol al. Hiç kalmamış hiç. Şef. Ya şef. Azra'nın cüzdanı burada kalmış. Getir gel cebime getir. Ya boyu ve dolaba işte. Ya tamam şef ya. Yani sen de bilgi istedin. Şef biz pasta falan mı yapacağız ya? Hey, toruna bak toruna. Babaannesinin doğum gününden bir haber. Doğru söylüyorsun şef ya. Yarın babaannemin doğum günü değil mi? Evet. Şimdi utandırdın şef beni ya. Nasıl unuttun? Akıl bir karış havada olunca tabii. Ne yapacağız peki? Vallahi yarın güzel bir ziyafet vereceğiz Feride Hanım'a. Şimdi o pek hoşlanmıyor böyle şeylerden ama hepimizi böyle bir arada görünce de mutlu oluyor. Şöyle yapsak şef. Bizim eve taşıyalım eğlenceyi. Annem, kardeşlerim, bütün mutfak çalışanları falan daha çok hoşuna gitmez mi? Doğru. Oldu olacak yemekleri de biz yapalım. Yarın şöyle güzel bir ziyafet çekelim Feride Hanım'a. Onun damak tadını biliyorum ben zaten. Süper fikir şef. Ama o zaman bizim tam kadro yarın erkenden konakta olmamız lazım. Ben ayarlarım şef onu. Annemi ararım şimdi. Ben de o işi. Yaşa be Cenk. Vallahi kafan çalışmaya başladı yavaş yavaş ha. Yumurtayı unutma. Bol al. Hadi bakalım. Oh güzel oldu bu iş. Haberler pek iç açıcı değil Feride Hanım. İlaçların çok fazla bir etkisi olmamış. Bir an önce sizi ameliyata almam lazım. Biz sebeplere yapıştık doktor bey. Şifayı da hastalığı da veren o. Kaderimize razıyız. Ameliyat gerekiyor diyorsanız onu da yaptıracağız. Ama hemen yarın değil herhalde. Feride Hanım sizi riske atmak istemiyorum. Bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde biz gerekli ön tetkiklerimizi yapalım. Siz de kendinizi hazırlayın. Hafta sonu ameliyatınızı yapayım. Ay sonunu beklesek olmaz mı? Bekleyemeyiz Feride Hanım. Zamanında müdahale edemezsek eğer hızlı bir yayılma olabilir. Zaten yeteri kadar bekledik. Ameliyatı riske atmayalım.
Samet yarın senin burada kalman gerekiyor oğlum mutfakta. Şimdi öteki personel laf söz eder. Şef kendi ekibini almış gitmişler. Demesinler öyle şeyler. Kalırım tabii şef. Ben çok güzel idare ederim burayı. Senden beter sert olurum. Hiçbir şey aksamaz burada. Aferin sana. Senden beter sert olurum derken ne demek istiyorsun sen acaba? Kellemi kesiyorum ben burada. Yok şef, onu demek istemedim. Yani otorite olarak. İyi öyle olsun bakalım. Öyle zaten şef. Şef Azra da mı dahil ya bu plana? Dahil tabii. Ne oldu? Sen geçimsizsin diye en çalışkan adamı getirmeyeyim yanımda. Tövbe olsun yarabbim ya. Ya şef ben öyle demek istemedim ya. İyi tamam gelsin ne yapalım? Gelsin. Homurdanma hiç, homurdanma. Yine sen de geleceksin yarın bizle birlikte hazırlıklı olana göre. Tamam şef. Hadi mesai zipten çıkabilir artık. Hadi, hadi, hadi. Azra, şefin konuşuyor. Nasılsın kızım? İyiyim şef, sen? Şimdi bak, yarın Feride Hanım'ın doğum günü. Bir hazırlık yapacağız, sürpriz olacak. Doğum günü mü? Tamam. Ya çok sevinir. İyi, hadi bakalım. Yarın görüşürüz o zaman. İyi, tamamdır. Hadi bakalım. Şef, keşke konakta olduğunu söyleseydin. Ha konakta, ha burada ne fark eder Cenk? Şef ben bilsin diye söylüyorum ya. İyi tamam ben kaçtım. Hadi selametle. Allah Allah ya. Eve gidiyoruz değil mi Feride Hanım? İnsan kaç yaşında olursa olsun en çaresiz, en yalnız hissettiğinde ya ana kucağına koşmak istiyor ya da başını yaslayıp susacağı bir baba omuzu arıyor. Şimdi kaç yaşında kadın nereden çıktı bu ana babam diye aklından geçirip gülüyorsundur bana. Yok hanımım. Anladım ben sizi. Babayı hiç tanımadım ben. Ona bir şey diyemem ama... ağlarsa anam ağlar diye bir laf var ya... boşuna dememişler. Anam olaydı şimdi. Ben böyle bıyıklı mıyıklı koskoca bir adam. Hiç utanmadan dizlerine yatar, hıçkıra hıçkıra ağlardım. Senin ne derdin var bakayım? Ben bir derdim yok hanımım. Olsaydı çekinmezdim demek istedim. İyi madem. Sen şimdi beni anamın babamın mezarına götür de hem dua edeyim hem de diz çöküp dertleşeyim. Baş üstüne hanımım. Bu Feride'nin yarın doğduğu ne malum? Nereden çıktı şimdi bu doğum günü? Ferhat şef yıllardır yanında çalışıyor, biliyordur o. Feride'nin ne vakit doğduğunu annesi bile hatırlamıyordu. Rahmetli. Kimi zaman ekim zamanı diyor, kimi zaman biçim zamanı. Demek ki nüfusta yazılana göre kutlayacaklar. Nüfus kaydına kalırsak ben şimdi 100 yaşındayım. Ölen bacımın üstüne yazdırıvermişler. Kız iyi ki hatırlattın. Benim nüfus kağıdım duruyor mu ki? En son evlendiğimde kocama verdiydim. O da nalları dikeli asırı geçti. Amanın beni nüfustan silmesinler. Niye silsinler canım senin nüfustan? Niye silmesinler? Ben kaçarak evlendim. Sülalemden de dargın ayrıldık. Kör muhtar beni öldü diyivermiştir. Niye desin canım öyle bir şey muhtar sen de? Der o katır suratlı. Bana aşıktı. Başkasıyla kaçtım diye kim bilir ne kinlenmiştir. Ah var ya. Gülme kız. Hepsi gerçek. Gebermiştir inşallah. Kör katır. Aa sen de. Evimizi beğendin mi?
Börek abla. Ha yok. Börek abla değil o. Market ablanın onlar. Zararlı sana. Onlardan yemeyeceksin. Daha sağlıklı olanlardan sipariş edeceğim ben sonra sana, tamam mı? Şimdi gidip odana bakalım mı? Piyano? Piyanomuz yok. Ama sonra alırız belki. Tamam mı? Hadi gel odanı göstereyim. Hadi. Hadi bakalım. Ha Fatma. Sen geç rahat et. Ben geliyorum şimdi. Hadi. Gel bakalım. Bak burası senin odan. Geç bakalım. Beğendin mi? Gel bakayım yanıma. Fatma ablanla sen bu odada beraber kalacaksınız, tamam mı Mert? Hani hatırladın mı? Kötü adamlar bizim evimizi almışlardı. Ben onların hepsini yendim. Şimdi evimizi aldım. Bunun için uğraştım. Artık sen de burada yaşayacaksın. Artık Mert yalnız değil. Cansu ablası var, Sumru annesi var. Hep beraber yaşayacağız. Azra gelmeyecek, gitti. Azra gitti. Seni de hiç düşünmedi. Anne. Cansu ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim çocuğa? Ama ben Azra'yı bulacağım. Uğraşacağım bunun için. Senin yanına getireceğim. Senin ne kadar üzüldüğünü de söyleyeceğim. Seni bulmak için ne kadar uğraştığımı da anlatacağım, tamam mı? Sumru anne, Söyle canım. babam gitti. Gelmedi hiç. Azra da gitti. Gönül ev kayboldu. Sumru anne gitmez ama. Yok gitmez. Nereye gidecek? Sumru anne burada. Sumru anne senin bir evin olsun diye uğraştı. Seni buraya getirdi. Sumru anne seni seviyor. Cansu? Mert'ciğim. Ben de seni çok seviyorum. Artık beraberiz. Üzülmek yok, tamam mı? Hadi bakalım ben bir Fatma ile konuşayım. Siz de burada böyle güzel güzel şeyler konuşun. Geçmiş fazla dürtmeyin, tamam mı? Tamam anne, anladık. Mert'ciğim şöyle güzel köpüklü bir banyo yapalım mı? Ha? Aa evet. Bak ne güzel fikir. Köpüklü banyo yapın siz. Hadi bakalım. Mert köpük yapacak. Evet, köpük yapacak. Hadi gel gidelim, banyoyu göstereyim sana. Hadi bakalım. İyi misin sen bakayım? İyiyim. Bak Fatma. Öyle kendini arabanın önüne atıp deli deli hareketler falan yapıyorsun. Bir daha bunlar olmayacak. Aklını başına topla. Özür dilerim Sumru Hanım ama yani Mert'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Biliyorum ben Mert'i ne kadar sevdim. Biraz daha sabretsen ben zaten seni yanıma alacağım. Orada Meryem'in önünde seni eve götürsem hoş mu? Yanlış olmaz mıydı? O da çok kızgın bana. Hiç kızmasın bir kere. Sen de suçlusun, o da suçlu. Suçu benim üzerime atamazsınız. Bir de gitti Azra ile birlikte oldu. Şimdi ben sana soruyorum. Bak beni bu kadar zamandır tanıyorsun. Azra bu kadar iyi birisi olsa ben deli miyim, manyak mıyım? Niye uğraşayım o kızla? Yani haklısınız. Evet yani. Neyse bırak bunları şimdi. Takmayacaksın kafana hiçbir şey. Güvendesin nasıl olsa. Mert'i de yanına verdim. Tamam. Senden tek istediğim bir şey var.
Ben işe gittiğimde Mert'e göz kulak olacaksın. Hemşiresin zaten. Benim de gözüm arkada kalmaz. Hı? Bak koskoca da ev. Ye, iç, yat. Ne yaparsan yap. Daha ne istiyorsun? Çok iyisiniz ya. Ben özür dilerim yani ben sabırsız davrandım. Öyle arabanın önüne atladım. Tamam artık tamam. Tamam. Unuttum ben hepsini. Tamam mı? Kızınız için de çok özür dilerim yani. Elinden telefonu almak isteyince... Fatma, ben sana onu durdur dedim değil mi? Sen de durdurmaya çalıştın. Olur öyle itiş kakış. Bir kaza olmuş. O da Mert'i korumaya çalışıyormuş. Kızgın değil sana, merak etme. Çok şükür her şey iyi şu anda. Tamam? Sen bir gel bakayım yukarı benimle. Şu üstündekileri bir değiştirelim. Hadi. Bir şeyler vereyim sana, şunları çıkar. Peki, şimdi krediyi zorlayamıyor muyuz İhsan Bey? Ya ben sizin uzun yıllardır müşterinizim. Hiç sanmıyorum. Yeni konut projeleri için zaten yüklü miktarda kredi kullandırmıştık size. Limiti bile zorladık. Hay Allah. Ben şahsi olarak kredi çekemiyorum, değil mi? Yok, fark etmez ki. Şirket adınıza zaten. Sizin şahsi borcunuz falan mı var? Evet. Sadece uzun vadeli elden alınmış bir borç. Piyasadaki alacaklılar beni zorlamaya başlayınca ben de doğal olarak biraz sıkıştım tabii. O zaman şöyle yapabiliriz. Eşinizle ortak mevduat hesabınızda paranız var. Ben de oraya bir ek hesap limiti açabilirim. İstediğiniz miktarı karşılayabilir. Ne dersiniz? Olur. Olur tabii de bankaya Hülya ile birlikte gelmem gerek, değil mi? Tabii, eşinizin imzası gerekiyor. Tamam. Tamam pekala, ben eşimle bir konuşayım. Daha sonra sizi rahatsız ederiz. Tamam. Ay Sumru duymasın buralara kadar geldiğimizi. Bana uğramadınız diye tafra yapar çünkü. Ya yok, bence onun hiç tafra yapacak hali yok. Son olanlardan sonra iyice sinirleri bozuldu çünkü. Ha evet ya, duydum ben de. Hiç hoş değil tabii, böyle polisler gelmiş, kafeden almışlar, götürmüşler falan. Üvey kızı da çok ayıp etmiş ama. Yani varsa bir derdin, gidersin, konuşursun insan gibi, halledersin. Alacak yüzünden polislere gidip şikayet edip oraya gönderince ne geçti ki eline? Üzüldüm ben Sumru'ya. Oturalım mı şöyle? Olur. Yani bilmiyorum. Belki de kız konuşmayı falan denemiş olabilir yani. Sumru dinlememiştir belki de. Ben Sumru'yu çok iyi tanırım. Bencildir biraz. Ya kadın ayakta kalmaya çalışıyor sonuçta. Ben kimsenin hakkına girdiğini düşünmüyorum. Öyle olsa bizden niye destek alsın? Bence kız iş olayını duyunca aklı sıra nemalanmaya çalıştı. Başka bir açıklaması yok çünkü bunun. Yani sen de müstakbel dünürüne hiç laf söyletmiyorsun bakıyorum. Ya dünür olur muyuz bilemem. Onu zaman gösterir. Ama çok severim ben Cansu'yu. Kısmet. Hayırlısı olsun. Çok pardon. Efendim Mesut? Hayatım, ne yapıyorsun, neredesin? Hiç ne yapalım? Serap'la alışveriş yaptık biraz. Şimdi sahile geldik, hava alıyoruz. Oo, güzel. Akşam için bir planın var mı? Yo, ne oldu? Şey diyecektim, akşam birlikte beraber bir akşam yemeği yesek. Çıkınca seni buradan alırım diyecektim ha? Olur. Böyle bir teklife hayır demem tabii ki. O zaman konuşuruz, ben eve dönerim. Tamam peki. Ha bu arada Zerrin işi bıraktı. Annesiyle birlikte İzmir'e taşınıyormuş. Bak sen bahanelere bak. Yani hiç şaşırmadım. Tamam, akşam konuşuruz bunları. Tamam hayatım. Tamam. Geldi şimdi Hülya'dan kopar parayı.
Ah Sumru, ah! Mahvettin beni. Mahvettin.